Hey, hey, hey. Hey. Check, check. Well, are we ready for the show? Oh man, I love that. Chalo, let's go! Royal Enfield! Yo, yo. Get da, get da. Wow. Akum ria ching di le le, pene right ta, la ni. So gorgeous, man. So good. Akum ria ching di le le, sar ga la ni. So, ani photo ke lo da. So guys, good morning. Hi, mana ze good morning da. Tingchu mai da. Ada anui gu zimai mai na wangchang ri di be ziegene video tew kam lu mak ta, da zan mai gene anui video lu chu da, NRM gu ze. Ada anui gu campsite ta, zene anui kau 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 tew keu gu me, anui gu bikers me gu, motorcycle club me gu, culture ze tradition ze nangnui pia ngau gu de lei. La na miangsam ne la, miangsam ne live perform tew te ze la. Nangnui tak tew ra gu match bam da. Zai nangnui chu anui kuai, kuai ne video kat, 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 kat tew zai nangnui chu tei la kam gai gu lei. Ze rang da. Zeme Hill Riders me pau benai Zeliero Adventures me pau. Stall ngang ra ge, ma, ki se la de. No, no, let's not go back to all the history. But okay, let the CSOs and let the politicians and let the guys and let the ABC do their own way. But the only, the big and best platform is we, the biking community, to our brothers. I'll try to connect with you also, surely, but at least being a Aida Highlanders mo gu campsite ta, aina ge kecham, kechambe riders me lei, nang wai zun lu ma da. Ani pa dai gu da, ngka ge. Ni gu campsite me. Cho, pa dai mei. Chalo. Let's move on. We are very hungry. Hungry? Our stomach is growling. Hungry? Zeda. Don't be hungry na. But so, why not? From where you get this? When we meet, we grow. 30 North Motorcycle Club, NRM 2025. Sarga, tete zela da. Aige Zeliero Ventures Forever Brothers, aige anui Zeliangrong pui, sa Manipur, Nagaland bam leine gu da. Adai gu da. Enjoy tete la ni. Hi, hi. Hello. Hello. What's up, brother? We'll see you again, okay? Okay. Kani te dai la. Pelu za. Activities ramme tew bam da, tew ta bam da. Pita ba da. Bike ramme sa ra ga nya da ni. Sei nya da bike. Sei du ta di. Kau nya da. Hey, brother. Ai campsite ni. Cham, cham gu la da. Cham, cham bam me wang me le. Na mi gu, mi gu, mi gu, mi gu campsite. Cham, cham, cham mi gu club, club, club gu cham, cham la da. Lem le la mi re. Ai na. Not even half. Ite zala da. Hello. Hello. Brother Melaine. Hello, brother. Ite zala da. Sara ga nya da. Ine pa ka da mi. Bam i di de. Sarga binya de, campsite. Ziro. RQ Assam Musafir Riders Club. Okay. Hello, Musafir. Hey, hi. Zeme Riders. Yes. कैसा है? ठीक है। From Assam, na? Yeah, Assam. Hello, brother. Hello. Nice meeting you. Nice to meet you too. Oh, okay, okay. Thank you so much. Nagaland. Nagaland. Oh, you're from which club? NMC. Oh, lang da, la da. Which club? Sorry. Miladi. Hello. Miladi squad. Hello. No, we are Black Hurricanes, bro. That is just our associate. Nice meeting you. That is our banner, Black Hurricanes. Oh, Black Hurricanes. Yes. Wow, wow. Really nice. Black Hurricanes Assam Motorcycle Club. Wow, very nice meeting you, brother. Oh, this is what? Wow, very far. With respect. Wow, pork barbecue. Really good, yeah? Nice, nice. Barbecue. Ekdom special. Nice, yeah? And this is Miladi Squad. I think hai da hello me gu club lo da. Na keng ai bam club ni. Ta kam da. Kacham kacham ka da ni. Di ko ya da. So you went to resort, cozy resort in Alona, where Rosa is eating dinner, but Aida concert bam da. Concert. Concert gu ground da. Woo! Kita zala dari. Weh, ya bener gu. Kachama Royal Enfield. Mada hai female riders mara ma wala ni. Hello. Okay, ani gu stall ramme la da. Rhinox. Ni keu club members meramme. Kau ke ta kam mai di mei. Hero ze la mi da ka lei. Hello, hello. Good afternoon, riders. I can see that you are having a great time at the Games and Sports. Very shortly, we'll be starting the traditional game of Dasi Hanam. A game of strength, a game of grit, requesting one riders each to kindly come forth, register their motorcycling club, and bike race, bike race tu ra ku da. Come forth and support bike tei sang the Golden Machine Motorcycling Club, for they are organizing the special ride just for you. So requesting riders to kindly support Golden Machine Motorcycle Club by participating in the leisure ride to the cleanest village. Aida tak ni. Nria na lang uta. Ko re, kulo. Nimbe cha di. Tasty. Nzei bi di, eh? Fish है ना? हाँ। Local fish, वाह, bamboo से बना रहे। Age ni, apau geuki gu, apau geuki, ani, NRM sport bam gu geuki gu, eh. Pure local ka. Pure local ka penui aige na lang gu da ni. Aige na lang lu ze. Nria ping ge na lang gu ze. Anui Zeme lang lang gum gu da. Anui Nagame he, anui Zeme, anui Nagame lang lang gum gu da. Aze che lang lu ze zua da. Plate kya kya hai na ring ye. Hi, sister. Ate kura ma da. Hello. Malia hung sang da. Te du te bi da. Se chai sang di ma. Gu battery ga di, gu vlog te ga di. Ai he, ya, power bank na te ta ko, kete kam na, kete. Okay. Battery hai. Ana lo ke speaker. Na battery ga di ya. Ka, tier chu do te kurang ka, kula. Tearji la. Hello, Tearji brothers. कैसा है? चलेगा। हम लोग Zeme Hill Riders। Hello everyone, all the riders, for the promotional ride to Ngomzuri village. We are getting ready. So if you have any doubts regarding the promotional ride, please contact Kenny from Golden Machine Motorcycle Club, Aalo. So we are getting ready for the promotional ride to Ngomzuri village. To all the riders, kindly gather at the ground. So, guys can reach out na. Instagram gene nangnui reach out tew bui. Ada Tearji Gears, he. Ani riding gears, riding vest, riding gears, customized embroidery patches, or woven patches, club t-shirts, everything again. Oh, come on, t-shirt. An important announcement for the club chief of Golden Machine Motorcycle Club. Ani kena ko mete ko do. T-shirt. For the heritage ride today, requesting the club chief or any member of the Golden Machine Motorcycle Club. Hello, hi. अच्छा लगा। Very shortly, we'll be starting the ride, the heritage ride for today to the cleanest village of the West Siang district, ये सब केना केना है? Ngomzuri village out here in Aalo. Requesting riders to kindly come forward, register themselves. In the meantime, requesting a member from the organization. Penui bane tewbi nya da. Penui bane tew lu ze zo kuram da ni de handmade nya ko. Tewmi kesang. Kuram ze. Piak le da ni, ani ram ge tei tei kum kuram da. इसका भी 300 है क्या? Hello, it's very smooth road, no off-roading. Frontier. आप आराम से जा सकते हैं। और वादियों का, नदी का, पहाड़ का, सबका मजा ले सकते हैं। कितना कितना है? विभिन्न प्राइस का है भाई साहब। Okay. 50 rupees, 150, 120। Okay, okay. Let's go, Ramada. ये RCI का स्टॉल है, सौरभ का। सौरभ का स्टॉल है, सौरभ का मामी हूँ। Okay, okay. Nice meeting you. Aigene luku da. Program ya isang da ni. Lo ni kedai le da. Semaka. Ya bike gu accessories, bike gu accessories gu store da da. Ni gu store da da. Kesang. Sema. Ziemmena ne, ziemmena. Hey, Bike Planet. Guwahati. Hey, video में आ गया अभी। Bike Planet का stall. Final announcement for the riders. One of the cleanest villages in the district of West Siang, and not just that, one of the cleanest villages in entire Riding jacket, everything. So requesting riders to kindly join us. The Golden Machine Motorcycle Club will be taking you on a trail of almost 32 kilometers to one of the most scenic places out here. Aigene penui show tew ku ramme da, isang ramme da. Requesting riders to kindly come forward and register themselves. For very shortly, we'll be starting. Aida bike gu handle grip ke kara da. Lu da, ekdam bikers. Aida ni, ala biker gu bracelet. Ngau dai se, biker bracelet. Chief. Hang na, aku konta cho. Konta roi. Hey, sarga, kolong ne. Hello, uncle. One photo, please. Hi. Nice meeting you. Chief. Hello. Thank you. Wow. Akum ria ching di le le, pene rai te ta, la ni. So gorgeous, man. So good. Akum ria ching di le le, sarga la ni. So, ani photo ke lo da. Ma. So, oi, you are you hungry? Kobe. Zai kam di ko da. Ka tak te rang ga line sab la da. Lunch. Wee, la meni, chana nai ko si. Ka tak te rang gene. Kedung ko line sab la da. Sara ka, nane, nane. Hello, brother. Te gu da, ka tak te miam, ano na right te re. Te ra dun cha ta da. Misi che pe da. Chu i ne chu ko ta le win, sab lu lo. Ga le, sar ga. De ni di ga. Ha? Te ta la da. Number one. Sama tu kam da. Kam ya blu. Ta la re. Thank you, noi. Wa. Saka. Yes. Sama tang wa, Lucy ta tere, tong mare. YouTuber a, jene son di da, je la de le. Tak te te lu pet lady ko da. Oi, oi. Chu lo. Chu lo ku. Lady ka. Be strong, man. Be tough, man. Show me your sticker. Your sticker. Which club? Flying Falcons Motorcycle Club. Akhomor. So tu kapi tu. So lu na lu tu. So nang gu tu train na ni kuma. Train na, rang ya bi ya. Left la chuman ji na mui tui de lei. Bathroom ne. Kya la ri koi? Chiana teuren di ze. Kenai wang de lei, berang ai de lei. Ane, zeme ping ka kena pe dai la mui lei. Rang ya ba sek ta la lei. Oh, ai de ahang ga cross de lei. Oh, wa. Ara so. Kamsamida. Cha, ane kyo sticker pe na. Ya giri. Ya na. Ai kai da. Ekdom moza. Temi hung kesang lei. George ne ngam ham bi ze. Te te la le. Temi ham mai de lei. Le lei di se. Se be se di se. Para ba de la. Tak tu kam alu lei kam di ko da. Zing ta da. Te ga lei a se. Ta ba mu da. This club name Brother-in-Laws, established 2024. Wow, this is such a good club name, yeah? Any best. Thank you, sir. Thank you, thank you, thank you. So much. Thank you. She's our senior. No, you should give. Hello, sir, brother. Thank you. Yeah. Hi. Nice, really nice. It's really pleasure, you guys. You'll be in our vlog. Yeah. You'll be in our vlog. Yeah, thank you. I shall parcel it to you. We are staying here. 5, 10 here. Our team is out. Saraga la ne. Ipebe dupia hadui is. Apau dui da, palamak kanchi biza. A kwane te kone. Tenga chalang ta, la la ya. Wow. Thik ase, sir. Bala, sir. Bala, bala. Oi, itu ba. Ko chila de ba. Ta, ko pala, ko riders te bam bisa. Dupia meni gale. Boss. Chila te te ni. Salu, me mari mo. Wah. Cha sagi ba, ngi ku kong ne, NRM gu, ta go lum sui san de. Wow. Ai na di go. Sa sai me. Sai na ga. Kum ta. George, NRM piak sam sa sia. Ani zen piak sa sai me. Zen piak sa, inti da. 2, 4, 6, 8, 10, 10. Hello guys, anui ngka apo concert gu live music ground ge Iris and the Chronicles gu band wang ziegene anui gu sound check tewbe pi lan na. Anui gu riders me ramme ne ngka ne tak tewbe lu za na takam da. Da ze anui mui wang de ze na zang me gu band, the Iris and the Chronicles gu band ze America Got Talent ge tel wang bau da. Anui gu live perform tewbe pi ne lei na gu ko ze bam lo. Peace. Azang me bau da ni. That was the DI, not the mic. Hello guys. Anui ge sightseeing pie pe bam da. Kere, kere. Okay, not more than 5%. Hang da. Yego. Hanging bridge. Ang tui, chara ga la ni. A cross te pie che. Che lak ti bam gene. Ye da. Chalo, chalo! Bike trial. Da, da, da! Bike trial. Oh. Tadi da. Ning, di ke tok lui de tadi. Tadi da, tadi da. Telui be sara ga da. Bedung ko chill te. Chill kuri ase na, YouTuber. Nge ki di di. Mak da rider samle pala da. Ki kua? Ha? Really? Ekta bike ase, ase, allowed. Jabole. Yeah, speed limit 20 kilometer. Double carry on bike are not allowed while crossing. Lada. Lada, lada. Pare, re, la, la, pale. Kolok, alare. Nane keni be kune ke. Sui, achai ge. Choi da, choi da. सब लोग को मुक्ति बनाई कर रहा है। आइए बे, आइए बे, चना। कोई ना, कोई ना। Tala da, tala da. Koi na noi, koi na, koi na. Wah. Tengku ma. Kere ing sai na lu re. Ngai ne. Ngai chi ko. Sila so, zumna ne kune pe ko na ke tala. Khamti Town. Khamti Town? Yep. Lady ko simi si. Not lei. Very good. Ginu lia kamo. Maka Hasmula. Okay, okay. Esa. Da so le te ma Hasmula. Gui gui la. Te ma. So bai. Da. Ha, sang, sang. Prata bui sing ko bu chiga ba. Lord Captain, no, no. Lord Captain, no, no. Lord Captain, no, no. Lord Captain, no, no. Protestant nang ne. Ne smart no. George. Oh, rocking no. Kawa. Stick, ani kyo sticker ma. Sticker ada ga za ani kyo wa. Sticker ada ga. Planning ga la la di le. Kira la reng sang mare. Arunachal bam di de. Tingkai ko. Tingkai du ga ne ine bam di de te ba he. Ine na me he. Wale hala ko wang he. Ine ning he ma ko. He. Itaria ya da che. Mar me ile. Ai gene anui gu gari repairing tew kam ma lu ze. Tapa de na. Tro. Pai na. Off-roading te ze. Ni kanga gu riders pui. Reels बनाएंगे, reels. So, chalo, let's come. Koi na, koi na. Chalo, let's go. Royal Enfield. Yo, yo. Get to da, get to da. Photo no kap kam la ku lu. Bam ra bang. Bam mai di de. Inang chuk kiam mai de la lung ne. No, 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 no. We are enjoying here. Yeah, we are enjoying. Zate sanga. Hey. Agana wi, la me pa da nu campsite. Lui le tak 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 ma. Du siang mai na. Bon dia do re na. Tele ne. Apps, apps, apps tele. Oh. Chalo, chalo. Good evening. Good evening. Anui gu agi wang da. Hey. Anui agi gu activities ramme bamu da. Night live music bamu da. Koko performance te mi chi maka he. Ko zu bena anui nung ni chu te bele na mai mui gu te la gai gu lei. Na nung ni de za pi bam lau. Anui le za anui ram ge na anui Zeme Hill Riders te za anui represent te ba na mai na rei de lei. Ko zu bena anui gu po anui ram ge za na motorcycle club gu tradition zai culture zai ko mei ba za. Hamui gu night life ko nung ni le chi le lau. Ko anui explore te rei gu lei. Club, club anui ta za nung ni chu le vlog te le gu lei ke chu ba. What a view, man. Ali sang he. Peace. Yes. Wala da. Chepe. Oh, kasam se. Thank you. Nightlife in NERM. Arunachal Pradesh. NERM. Nightlife. This is nightlife. Nightlife. NERM. NERM. ya si gu de lei. Tingmui di da. Sarga, la la. One, one. Soi, la la. Chan chan. Let's explore. Sarga da ni. Che pet pet chu ne. Mui di da. Tete. Yara da. Hey. Are you ready? Shana. Are you ready? Yes. Tim te da. Te re te da. Da gum re chi le te di mi. Life ka sui gum be. Wang da de le ma ka sui. Si de le so. Ada angka live. Live music he. Yes. Live music. Everything bam bam angka da pa ku da. Idi wai. Tu right tu ra le noi, ang noi noi. Command center. Very shortly, Apo Tunturung will be performing for Commando gum ta cha, YouTuber lei ze. Representing the Bhat Kali. Also, one more thing. This is my sixth riding event, and most of them are my Nang kane fresh ar, ani, ni, ni. They make fun, but then it's very healthy. Okay. Okay. No time. Riders me wom le, da club gu kai ko ni. Namai da club member, club. Zemen na riak ma ke club wong be riak gu stickers tai da. Namai he. Kai kamareng sang wa. Sina, ani kai ta zela mi da, tura ka nam rama. Hello, brother. Dance tu ne. Suda. Woo. Oh, dance tu le le. Te chu da. La, le le stage bam da de ni. Ena perform te da. Mui. Hai ko stall se. Royal Enfield. Okay, okay. Hai ga. Oh. Hai ke lui ma. Chon. Lui lui ma. Okay, hong ke tok tok. Delo. Oh. Kage page exchange te ta zela da. Thank you, brothers. Ride safe all the time. Okay. You too. Chalo. Thank you so much, bro. Hello. Come on, come on. Wow. This is good. Okay, कितना बोल रहे हैं इसको? Price? 1700. 1700. That is good, yeah. 1700 सा, सब ऐसा ना? इसका ये भी है। ये सब पूरे। XL you have. Ai da Arunachali me gu, penui gu tew da ne, penui tew ramme, penui ba ne ka telebe mro ramme. Ki ramme, ma tew ramme da. Perform du ta lam da. Hey, Kisan! Hi, YouTuber. Are you okay? Sponsor tete, hello. Bike sara ga da ni, pene mena. In this life, in this life, in this life, in this old sweet life, we're coming in from the cold. Coming in, coming in, coming in, coming in, coming in, coming in from the cold. It's you, it's you, it's you we're talking to. And for second, when one door is closed, don't you know the other is open? Would you let the system make you kill your brother, man? No, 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 right, no. Would you let the system make you kill your brother, man? Nice guys get washed away like the snow and the rain. There's been a load of compromising on our road to my horizon. I'm gonna be where the lights are shining on me. Come on. Like a rhinestone cowboy. Smoke up, chucking down, pass the bottle, whatever you want tonight. Just get high all night. Yeah, it's alright. Get on the truck and step on the gas for sure. Hang on, baby, lucky enough. Yes! That is crazy amazing. You know, Girish and the you guys Chronicles. Rock in your own way, you know, like riding and making it your lifestyle is something not everybody can think of, you know. So that is like, I would say, another form of rock and roll, you know. And we are the musical side of it, so we share a common passion, which is to pursue something that probably won't. Guys, this is the show. I mean, not sound check, man. Hey, hey. Hey, whoa. Check, check. Whoa. Well, are we ready for the show? Oh man, I love that. Sikkim, that's where we are from. Are you ready? This is the sound. Hell yeah, we're gonna do that again, yeah? Here we go. This song is about the ups and downs in life. This is called Ride to Hell. Hey, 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 come on! Let's go! Rock the highway! And next time you're going on a trip, make sure to add this to your playlist. Are you ready? Let's go! I got this fever, but it feels so fine. I wanna stay with you, girl, but I'm not gonna miss our life. Well, till the day we die. Free, I was born to ride. Well, I'm a wildfire on the freeway. That's how it's always been. Deep down in our souls, we're all about rock and roll. Yeah. You wanna do this with me? Whoa! One more time, go! It's all yours! If there's a place that I haven't seen, that's where I'm headed to, and that's where I want to be. That's where I belong. And that's where I'm busy living free. Yeah, today. बहुत सुबह निकलेगा ना। ठीक है, ठीक है। आराम से जाओ, हाँ। चलो, चलो, good night, हाँ। Safe journey, brother. Anui namai ngka. Hai, NRM ge last day da. Anui gu club members meramme ne ze du ze kam da. Anui nchomai tingchu sun ne ngai dai gu da. Anui tewmi sang lei NRM 2025 Aolo Arunachal Pradesh gene anui tewbe ge. I ne ze tew lu de lei, milung du wangchang de lei. Anui nchomai ngai dai da, da ze namai hene ze ji ra nang dibe ziegene. Ze gu de lei, anui gu concert lei ze tewmi da, zene anui gu program wangchangbe mai gene chu ze last day kachang anui lung wangchang zai ge enjoy tew de lei. Na ke mene enjoy du tew ze lamui rei, anui su du. Nchomai tat dai ra nang dibe ziegene ze gu de lei. Da ze guys, anui tat ze kilung wangchang dai dezai nang ni chu update tew gai gu lei. Anui nchomai tingchu dau bui ta, na tingchu chu zi lu ze tat ku. Zene anui tat tat ze dau bui beria gene anui ze gu lei, whether in Dhemaji, makzai Dimapur he. Spot ni lu gu lei, spot ziegene. Anui i ne ze anui bam wangchang na ra hang ziegene ze nung ni du. Anui hanggene keki tew gai bam lau ze rang de lei. Tuâ sang de lei. Anui chu next vlog ne dau de lei ze rang de lei. Haimena ze. Tuâ de lei, rang da. Zeme Hill Riders lam gene.